Moni okondedwa omvera, lero tsiku lina lomwe tikhalenso tikuona mutu wochititsa chidwi umene tikhale tikuona za zakudya zakumwa pokhudzana ndi chipulumutso chathu. Kodi baibulo limaletsa zakudya? Kodi tikuyenera tisale zakudya kuti tikapulumuke? Tiyeni tikhale limodzi pamene tikuwunikirana limodzi phunziro limeneli. Tiyamba ndi buku la Genesis pamene tione mmene zinthu zinalili pachiyambi pa nkhani yokhudzana ndi zakudya komanso chifukwa chimene zinthuzi zimaletsedwera. Tiyamba ndi Genesis chapter 1 verse 29 pamene akuti, kenaka Mulungu anati, ine ndakupatsani chomera chilichonse cha pa dziko lapansi chimene chili ndi mbewu, komanso mtengo uliwonse wobala zipatso zokhala ndi mbewu mkati mwake, kuti zikhale chakudya chanu. Ndaperekanso msipu kwa nyama zonse za pa dziko lapansi, ndi kwa mbalame zamlengalenga, ndi kwa cholengedwa cha moyo chilichonse chokwawa, chilichonse chimene chili ndi moyo. Ndipo zinachitikadi. So apa tikuona kuti zomera zinali chakudya cha anthu komanso zinyama. Panalibe amene amadya nyama ngati chakudya, koma tikuyenera kukhala ndi chidwi chifukwa kwa amene amatsata za malamulo azoletsedwaletsedwa za zakudya kapena zololeza za zakudya, sachita chilungamo posawunikira mbali ngati zimenezi. Nde apa chochititsa chidwi nchonena kuti m'Genesis momwemu, m'chipangano chakale chomwechi, pali nthawi zingapo zimene Mulungu anayika madongosolo osiyanasiyana okhudzana malamulo azakudya kapena kuti kadyedwe. Chitatha chigumula, Mulungu tikuona kuti akuyika dongosolo lina lokhudzana zakudya pa Genesis chapter 9 ndime 2 pamene akuti, nyama zonse za dziko lapansi ndi mbalame zonse zamlengalenga ndi chamoyo chilichonse chokwawa ndiponso nsomba zonse za ku nyanja zidzakuopani, ndipo ndazipereka kuti muzilamulire. Tsopano chamoyo chilichonse chidzakhala chakudya chanu, monga momwe ndinakupatsirani ndiwo zamasamba. Tsopano ndikupatsaninso nyama iliyonse, koma musamadye nyama imene ikanali ndi magazi oyenda. Apa tikuona kuti pakuchitika kusintha. Nyama zimene poyambirira zinali pa ubale wabwino ndi anthu, panopa zikhalano ndi mantha, ndipo sipakhalanso kugwirizana kwina kulikonse. Ndipo nyama zimenezi zaperekedwa m'manja mwa anthu kuti zikhale chakudya tsopano. Ndipo nyama iliyonse palibe yoletsedwa, kaya nkhumba akuti ndi chakudya ndithu, koma chimene analamula kuti chisadyedwe ndi mwazi wokha wa nyamayo. Ndiye kuchokera apa kukafika asanafike Levitiko, anthu anali kuloledwa kudya nyama iliyonse imene mtsogolomo tikuona kuti ili mgulu kaya lodetsedwa kaya losadetsedwa, koma munthu anali ndi ufulu odya kena kalikonse. Ndiye pa Levitiko 11 tikuonanso kusintha kwina tsopano. Kusintha uku, munthu akulolezedwabe kudya nyama ndi zomera, koma akulamulidwa kusiyako zina. Ndi tikawerenga Levitiko 11 iyo, apa pasindiwerenga koma mukhale ndi nthawi yakuwerenga panokha, muona kuti pali magulu ndithu azanyama zimene zili m'madzi, zoyenda, zowuluka, zimene zina zikuloledwa komanso zina sizikuloledwa. Izi zinapangitsa mtundu wa Israeli kukhala opatulika, komanso zimaonetsa kuti inali nkhani
ya thanzi lawo. Nde komwe amalemekeza malamulo akuletsa zakudya, nchifukwa chani satsata mbali ya malamulo ololeza, amangoyang'ana mbali yokhayo imene imakaniza? Nchifukwa chani sabweretsapo Genesis 9 amene akuloleza nyama ina iliyonse kuti itha kudyedwa? Kwa munthu amene amaphunzira baibulo, kwa munthu amene amawerenga baibulo mofatsa komanso moona mtima, akuyenera awerenge mwachifatse nazindikira fundo zimenezi kuti zikukhala bwanji kuti mulungu akukhala akusintha malamulo pa nkhani yakadyedwe, kuti tikuona koyambirira kuti munthu akulolezedwa kudya masamba okha koma nyama ina iliyonse sakuloledwa. Pa Genesis 9 tikuona kuti munthu akuloledwa kudya kena kalikonse kamoyo monganso mmene amadyera masamba. Kenaka pa Levitiko tikuona kuti masamba akudyedwa komano pa mbali ya nyama akuwuzidwa kuti apatule. Nde tikuyenera kuzindikira kusintha kumene kukuchitikaku nakutsata bwino lomwe, osati kuchita nawo mawu a mulungu mokondera. Tiye nino tione gawo la zakudya mnthawi ya Yesu. Ndiye mnthawi ya Yesu pali magawo awiri, chifukwa pali mbali imene zakudya zimakanizidwa, ndenso pali mbali imene zinayambano kuloledwa. Mongonena chabe ngakhale sitikhala ndi nthawi yofotokozera mwatsatanetsatane. Gawo loyamba la utumiki wa Yesu Khristu linalibe likadali pasi pa chilamulo cha Mose, nthawi imene amalolezedwa kudya zina nakanizidwa kudya zina. Koma mbali yomalizira ya utumiki wa Yesu Khristu, kapena kuti ya chipangano chakale chimene chimadziwidwa kuti chipangano chakale, tikuona kuti lamulo la zakudya likusinthanso nkubwerera ngati mwakale ndithu. Nde kwa amene amawerenga mofatsa sakuyenera akhale ndi kukondera kungosankhapo gawo limene wakonda kuti ndawerenga apa mulungu akuti tizidya zonse, kapena mulungu akuti tizidya izi tisamadye. Nkhani ikuyenda mwadongosolo kuchokera pachiyambi kufikira na mu nthawi imene tili. Nde tione kuti kodi mathero a malamulo a zakudya akutinji. Ndiye tiunikira kwambiri pa Machitidwe chapter cha 10 verse ya 10. Iye kukamba za Petro anamva njala ndipo anafuna chakudya, ndipo akukonza chakudyacho iye anachita ngati wakomoka. Iye anaona kuthambo kutatseguka ndi chinthu china chikutsitsidwa pansi chooneka ngati chinsalu chachikulu chomangidwa nsonga zache zinayi. M'menemo munali nyama zonse za miyendo inayi pamodzinso ndi zokwawa za dziko lapansi ndiponso mbalame zamlengalenga. Petro anamva mawu akuti, Petro, dzuka, ipha nudye. Petro anayankha kuti, ayi Ambuye, ine sindinadyepo kanthu kosayeretsedwa kapena konyasa. Petro anamvanso kachiwiri mawu akuti, usachiyese chonyasa chimene Mulungu wachiyeretsa. Zimenezi zinachitika katatu, ndipo nthawi yomweyo chinsalu chija chinatengedwanso kupita kumwamba. Nditaonani Petro akukana kupha kapena kudya nyama imene ndiyodetsedwa, koma chimene muyenera kulingalira ndichoona kuti amene akumuuza izi ndi Ambuye. Kodi nchifukwa chani masiku ano timangovomera china chilichonse opanda kulingalirapo zifukwa zoyenerera kapena kuti umboni okhazikika wa m'malemba? Petro anayenera kulingalira bwino kapena kuti kumvetsetsa bwino kuchoka kwa Mulungu kuti Mulungu amafuna achite izi chifukwa chani. Ndi akuti ine sinadyepo china chilichonse chodetsedwa. Izi zikutipatsa umboni onena kuti ngakhale nthawi ya Yesu Khristu, imene Yesu Khristu anali pa dziko lapansi, amatsata ndithu chilamulo cha Mose chimene chimaloleza kudya zina ndi kukaniza kudya zina, kufikira na pa nthawi imene Petro akuona masomphenya amenewo. Koma Mulungu akunena kuti usachiyese chimene Mulungu wachiyeretsa kapena kuti wachiyesa choyera kukhala chodetsedwa.
ndi pa 17 pa Petro akuganizira za tanthauzo la masomphenyawo, anthu amene Korneliyo anawatuma anapeza kumene kunali nyumba ya Simoni ndipo anayima pa chipata. Ndiye nkhani iyi ikuphelezera chimene Mulungu amafuna kumuuza Petro pa nkhani yokhudzana amitundu kulandiridwa ndi Mulungu ngatinso anthu ake. Koma nkhani yomweyi ikutisonyeza mbali yokhudzana Mulungu kuvomereza kuti chakudya chimene iye wachiyesa kukhala choyeretsedwa, munthu sakuyeneranso kuchesa chakudya chimenecho chodetsedwa. Nde mwina ena sangakhutire ndi umboni umene uwokha wa vesi imeneyi. Ndi Paulo akutithandiza kuyankha chinthu chimenechi pa 1 Timoteyo 4 vesi ya 4 ndi 5 pamene akunena kuti pakuti chilichonse chimene Mulungu analenga ndi chabwino, ndipo chilichonse chisasalidwe akamachilandira moyamika, pakuti chimayeretsedwa ndi mawu a Mulungu ndi pemphero. Ndi mawu a Mulungu akuchiyeretsa chinthu chija, ndipo ndi chotani ndithu? Ndi choyera. Ndipo pamene tikuchilandira ndi chiyamiko, chinthu chimenecho ndi choyera ndithu. Kodi mukudya nkhumba? Kodi mukudya milamba? Kodi mukudya chakudya chanji? Chimenecho ndi choyeretsedwa. Palibe chimene chikuyenera kutani? Kukanizidwa. Ndiye munthu aliyese asachiyese chimene Mulungu wachiyesa kukhala choyera nkumachitenganso kuti nchoyipa. Pa nkhani ya chipulumutso tisayesenso anthu amene Mulungu anawayesa kukhala oyera pamene anakhulupirira uthenga wabwino kuti tsopano ndi anthu ochimwa. Kuchokera nthawi imene ndidavomera, ndidakhulupirira uthenga wachisomo wakupulumutsa, nyimbo zimene ndimakonda kuyimba kalero panopa sizimvekanso, chifukwa tanthauzo lake mulibe, chifukwa limatama zinthu zina zoposa mtanda wa Yesu Khristu. Nyimbo ngati machimo anga ndi ambiri ndipo ngosawerengeka, ndingoyang'ana kwa inu mundikhululukire. Nyimbo iyi kwa ineyo simvekanso, chifukwa machimo anga anakhululukidwa, machimo anga anafafanizidwa, machimo anga si ambiriso, chifukwa ndidayesedwa olungama ndi Yesu Khristu, ndidayeretsedwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. Aliyense amene amakhulupirira uthenga wabwino wa Yesu Khristu kuti anatifera naukitsidwa kuti ife tikayesedwe olungama, Mulungu amamuyesa munthu amene kukhala olungama. Kodi ndi ndani kuti ine ndikayese chimene Mulungu wachiyesa kukhala cholungama khalanso chodetsedwa? Machitidwe 10 vesi ya 15 akuti Petro anamvanso kachiwiri mawu akuti usachiyese chonyansa chimene Mulungu achiyeretsa. Chikhazikike ichi abale. Ndiye kodi inu ndi ine ndi ndani kuti tikatsutse chinthu chimenechi? Taona kumene nkhani ya chakudya yachokera kufikira na nthawi imene Paulo, mtumiki amene adasankhidwa wa nthawi ino yachisomo, akuwuzidwa kunena kuti kalikonsetu ndikoyeretsedwa. Ndiye pasakhalenso kuweruzana kuti wina wachimwa ngati wadya kapena ayi ngati sanatero. Mawu a Mulungu akutiuza izi. Akolose 2 vesi ya 16 akuchitira umboni za chimenechi. Akuti chani pa 16? N'chifukwa chake musalole wina aliyense kukuzengani mlandu chifukwa cha zimene mumadya kapena kumwa, kapena za masiku achikondwerero cha chipembedzo, za chikondwerero cha mwezi watsopano, kapena za tsiku la Sabata. Ameni. Musalole kuti muzengedwe mulandu pa zinthu zimenezi, chifukwa ufumu wa Mulungu suli wa chakudya kapena chakumwa. Ndi zinthu zopita, ndi zinthu zotsala zimene zimagwiritsidwa ntchito nawonongeka. Aroma 14 vesi ya 3 akuthiranso umboni za chinthu chimenechi. Tisaweruzane wina ndi mnzake pa nkhani ya chakudya kapena chakumwa.
munthu amene amadya chilichonse sayenera kunyoza amene satero, ndipo munthu amene samadya chilichonse asaweruze munthu amene amatero, pakuti Mulungu anamulandira. Kodi ndiwe ndani kuti uweruze wantchito wa mwini? Mbuye wake yekha ndiye aweruze ngati wakhoza kapena walephera pa ntchito yake, ndipo adzakhoza popeza kuti mbuye wake angathe kumkhozetsa. Akutionetsera kuti uwu ndi ufulu wakuti omwe amafuna kudya adye, ndipo iwo amene safuna kudya asadye, koma pasakhale kuweruzana. Ndi kwa iwo amene amaphunzitsa kuletsa zakudyazi, ndiye kuti anthu amenewa akuphunzitsa ziphunzitso zaziwanda. Anthu amene amaphunzitsa kuletsa zakudya, pomwe Mulungu mu nthawi ino sakuyikaponso mulandu pa nkhani yokhudzana zakudya ndi zakumwa, anthu amenewa akuphunzitsa ziphunzitso zaziwanda. 1 Timoteyo 4:1 kulekeza 3 akuti chani? Mzimu akunena momveka bwino kuti m'masiku otsiriza anthu ena adzataya chikhulupiriro chawo ndi kutsatira mizimu yonyenga ndi zinthu zophunzitsidwa ndi ziwanda. Zinthu zimenezi ndizi. Ziphunzitso zimenezi zimachokera ku chinyengo cha anthu onama amene chikumbumtima chawo chinamatidwa ndi chitsulo cha moto. Ndiye pa 3 akuti iwo amaletsa anthu ukwati 1 ndi kuwalamulira kuti asamadye zakudya zina. Akuyika malamulo akuti anthu asamadye zakudya zina. Sitikuyenera kuyikirana malamulo pa nkhani ya zakudya kuti iyayi Mulungu akuletsa zakudya zanti chifukwa zinthu zimenezi akuti ndi zoyeretsedwa, zimene Mulungu analenga kuti amene anakhulupirira ndi kudziwa choonadi azidya moyamika. Kwa anthu amene izi akuzitengabe kukhala tchimo kapena kukhala vuto, sanalandire choonadi, chifukwa choonadichi nchimene mukuchimva pano kuti nkhani ya chakudya pasakhalenso kuweruzana. Ndiye tikadumphe nawerenga pa 6 pamene akutsindika kuti ngati abale uwalangiza zimenezi kuti zakudya zonse ndi zoyeretsedwa ndipo zimalandiridwa ndipo zikuyenera kulandiridwa osasalidwa, udzakhala mtumiki wabwino wa Khristu Yesu, woleredwa m'choonadi cha chikhulupiriro ndi chiphunzitso chabwino chimene wakhala ukutsata. Koma izi ambiri sangazilandire chifukwa zimene akhala akuphunzitsidwa zimayikapo chiopsezo, zimayikapo ziletso zambirimbiri zimene zimayika ngakhale mantha kuti chikachitika chimenechi ndi kuti pali vuto lalikulu pa nkhani ya chipulumutso chawo. Koma chipulumutso chathu sichili mchakudya kapena mchakumwa, kuchisala kapena kuchivomera. Ndiye chomwe tikungopemphedwa ndi kuchita zinthu mwachikondi pa nkhani yakadyedwe kathu. Sitikulamulidwa koma kupemphedwa kuchita zinthu mwachikondi, chifukwa enabe ndi ofowoka mchikhulupiriro chawo kapena kuti mu uzimu mwawo. Sikuti tonse timangofikira kukhala pokhwima kuti ayi kalikonse nditha kudya namwa. N'chifukwa chake pa Aroma 14:1 akunena kuti mulandire amene ndi ofowoka mchikhulupiriro, osadzutsana naye pa maganizo ake. Chikhulupiriro cha munthu wina chimamulola kudya china chilichonse, koma munthu wina amene chikhulupiriro chake ndi chofowoka amangodya zamasamba zokha. Munthu amene amadya chilichonse sayenera kunyoza amene satero, ndipo amene samadya chilichonse asaweruze munthu amene amatero, pakuti Mulungu anamulandira. Ndiye ngati pali wina amene ndi ofowoka mchikhulupiriro chake, munthu ameneyo tikuyenera
timulandire namuonetsera chikondi posagwiritsa ntchito ufulu wathu kukhala chotonza, chifukwa tikatero tikapanda kuchita zinthuzi mwachikondi timpangitsa wina uja kukhala okhumudwa. Ndiye tiwerenge vesi imene ikutsindika pa chimenechi. Tiyiwerenga pa Aroma 14 vesi ya 13 pamene akuti, motero tiyeni tisiye kuweruzana wina ndi mnzake, m'malo mwake tsimikizani m'maganizo anu kuti musayike chotchinga m'njira ya m'bale wanu. Monga mmodzi amene ndili mwa Ambuye Yesu, ndine otsimikizika mtima kuti palibe chakudya chimene pachokha ndi chodetsedwa. Koma ngati wina atenga china chake kukhala chodetsedwa, kwa iyeyo ndi chodetsedwa. Ngati m'bale wako akuvutika chifukwa cha chimene umadya, iwe sukuchitanso mwachikondi. Usamuononge m'bale wako amene Khristu anamufera chifukwa cha chakudya chakocho. Musalole kuti chimene muchiyesa chabwino achinene ngati choyipa, pakuti ufumu wa Mulungu si nkhani ya chakudya ndi kumwa, koma chilungamo, mtendere ndi chimwemwe mwa Mzimu Woyera. Chifukwa chake aliyense amene atumikira Khristu njira iyi akondweretsa Mulungu ndi kuvomerezedwa ndi anthu. Ndi ngati titumikira Mulungu mu njira yachikondi imeneyi, tikumkondweretsa Mulungu komanso timavomerezedwa ndi anthu. Ine ndikudziwa kuti m'bale wangayu pa nkhani ya nkhumba sitigwirizana bwinobwino, sanamvetse kapena adamva koma chimamuonekera chodetsedwa. Nchodetsedwa kwa iyeyo, koma sindikuyenera kuti ndikadyeno nkhumba pamaso pake kumpangitsa iye kukhala okhumudwa, kapena kundetsera ziwiya zake ndi nyama imene iyeyo sakondwera nayo. Ena safuna kudya ngumbi, ena safuna kudya nsomba za mtundu wina, pa zifukwa zimene iwowo mtima mwawo amatsimikiza. Ndiye funso lomaliza nali, kodi mowa ndi tchimo? Tamva momveka bwino kunena kuti ufumu wa Mulungu si chakudya ndi chakumwa, komanso munthu asatiweruze pa nkhani ya zakudya kapena zakumwa zimene timamwa. Pa nkhani ya mowa pali kukokanakokana chifukwa mwina sitimvetsa mbali ya Baibulo ngati imeneyi. Baibulo silivomereza munthu kukhala oledzera, koma limafuna kuti tikakhale oledzera koma mwa Mzimu, tikadzazidwe ndi Mzimu m'malo mwake, tisatengedwe ukapolo ndi kena kalikonse. Baibulo limakambapo zimenezi kuti tisakhale akapolo a kanthu kena kalikonse. Mowa uli ndi zotsatira zimene thupi la munthu limachita, ndiko kuti munthu umatha kukhala ngati wazelezeka. Tisalole kuyikidwa ukapolo pa chinthu chimenechi. Timoteyo anauzidwapo kuti achiteko pang'ono naye vinyo chifukwa cha vuto lake la m'mimba. Ndikhulupirira pali magawo angapo amowa amene ambiriso titokhaso ndi vuto lomvetsetsana, koma tikakamba za vinyo ochokera ku mpesa ali ndi zitakataka zimene zingathandize thupi la munthu, chifukwa ndi chinthu chomera chimene ngakhale pachiyambi Mulungu analoleza kuti aliyense atha kudya. Ndiye Paulo akumuwuza Timoteyo kuti atha kuchitako pang'ono, chifukwa akachita kwambiri ndiye kuti zimutenga nasokonekera. Koma sakuletsedwa munthu kumwa mowa kapena kena kalikonse kamene angafune,
ndi chinthu chovuta kumvetsetsa kuchokera kwa munthu amene akulalika mawu a mulungu. Anthu safuna kumva chilungamo chochokera m'mawu a mulungu. Si mmene ukulinyozera tchimo chimene chimakupangitsa kukhala iwe oyera, koma ndi mtanda umene umalalika pokhudzana za tchimo. Pali zakudya zambiri zimene zimationonga matupi athu chimodzimodzinso ngati mowa umene. Ndiye kwa amene angagwiritse ntchito vesi la Timoteyo pamene Paulo akumulangiza Timoteyo kuti achiteko naye vinyo pang'ono chifukwa cha vuto lake la mimba, pokamba za mowa ngati kwa ma spirits zochoka ku ma chemicals chabe, ndikuona kuti pawalinso kulakwika chifukwa uwu ndi mowa wa mtundu wina. Ndi zinthu zoyipa zimene zingangomuononga thupi la munthu, limene munthu amene akudziwa zimene adamuchitira Mulungu, komanso kudziwa kuti thupi lathu ndikachisi wa Mulungu, wayenera kupewa zinthu zimene zingaononge kachisiyo, chifukwa mkati mwa munthu olungama mukuyenera kutuluka zinthu zabwino. Ndiye zinthu zimene timatha kuyikamo, zimene zimasokoneza ubongo wathu, zimakatakasa zinthu zina zimene zimapangitsa munthu kutulutsa chikhalidwe chimene ndi chosemphana ndi chimene iyeyo ali ngati munthu opulumutsidwa. Izi ndikukamba kwa okhawo amene adapulumutsidwa. Kwa munthu amene sanapulumutsidwe, kaya amamwa kaya samwa, koma ngati sanavomereze Yesu Khristu ngati mpulumutsi wake, ameneyo ndi otayika ndithu. Koma kwa okhulupirira amene amasinkhasinkhabe pa nkhani ya chimene akuyenera kumwa kapena kusamwa, nkhani yake ndiyosavuta. Musalole wina aliyense akuweruzeni pa nkhani ya chakumwa kapena chakudya, ndipo musalole mukhale kapolo wa zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito natayika. Simowa okha, enatu satha kukhala anthu. Akangomva dzina la ndalama, iwowo sakhalanso anthu. Amafuna ndithu ayigwire, apangike na kalikonse kuti ndalama imeneyo ayigwire, ngakhale kusala tulo kumene. Enatu sakhalanso anthu ngati ava kuti pakuti pali phwando. Zinthu zimene ena tithozoona kuti si zinthu zolakwika, koma ndi zinthu zolakwika chifukwa sizipereka chitsanzo choyenerera ngati anthu opulumutsidwa. Koma kodi timasiya kukhala opulumutsidwa? Iyayi, ndifebe opulumutsidwa. Koma pamene tikukula mu mzimu wathu, tikuyenera zinthu zina tikazisiye. Ndiye sindingayime pano nkumauza anthu kuti asiye kumwa chakuti chifukwa munthuyo akuyenera adziyang'anire yekha. Munthu akuyenera adziyang'anire yekha molingana ndi zotsatira za chimene akuyika mkati mwake. Kodi munthu atati wamwa nakhala osaledzera, amene wachimwa? Si chimwe abale wanga. Koma kodi zikumuchita chani mthupi la munthu zinthu ngati zimenezi? Ngati zikumuononga mthupi la munthu, ndi chinthu cholakwika chimene munthuyo samayenera kutani kumachika mthupi mwake. Ndi zikhalidwe zimene zimachulukira pakati pa anthu osapemphera. Koma tikadziwe kuti aliyense ndi wochimwa, kaya umamwa kaya sumwa, koma Mulungu anatiyesa kukhala olungama kudzera mu imfa ya Yesu Khristu. Ambuye akatithandize kulingalira pa ichi. Ngati muli ndi mafunso, chonde funsani. Ngati pali ndemanga, ikaniponso ndemanga. Nkhani iyi itokhala yayikulu kwa ena, komanso kwa ena ndi nkhani yochepa kwambiri. Koma zimatha kukula chifukwa cha ziphunzitso zimene takulizidwamo ndipo zakhala zikutipsinja. Tikuyenera chidwi chathu tichiyike pa choonadi chenicheni chimene chimafotokoza zakapulumutsidwe ka munthu. Chifukwa tithoyika chidwi chathu
pa machimo a mitundu osiyanasiyana nawadzudzula mosiyanasiyana, koma ngati sitilalika za thandizo la tchimo limene ndi mtanda wa Yesu Khristu umene umatisintha tsiku ndi tsiku natithandiza kukhala moyo olemekeza Mulungu, omachita zinthu zabwino, omalingalira zinthu zabwino, ndiye kuti palibe chimene tikuchita. Tiyeni tidzakhalenso limodzi pamene tidzakhale tikuwunikirananso maphunziro ena.